Ar hyn o bryd, dwi'n naddu. Dwi'n cymryd arna bod i'n dipyn o gerfiwr, dwi ddim yn da iawn. Ond cyfeill ym mi er o reid o gwynpog o dan fala, a dwi wedi addo gwneud cerfiad o afal, fel bod o'n cofio am y goedan fala gyrodd fi. Un o'r ychydig bethau mae'n saff i ddweud am bob crynwr yw ei fod yn credu bod yr hyn o ddiw ym mhob un, y golau mewnol, sy'n gyswllt uniongyrchol rhwng yr unigolyn a Duw, ac mae hynny'n sail i'w gred ddofn mewn cydraddoldeb. Lle mae'r ysbryd? Mae'r ysbryd yn o'ch di. Ydy'r atab yn dod o ystyriaeth di dy hun. Mae y crynwyr yn credu bod yna rhyw gymaint o'r diwdod ym mhob unigolyn, ym mhob un. Nid yn y crynwyr yn unig, ond ym mhawb. Does gwnnw ni ddim gweinidogion. Mae gynnwn ni mynd o'r blaenoriad yn yr ysgol gyffredin o'r gair. Felly mae yna ofyn i bob canwnwr unigol ystyriad yr agwedd ysbrydol yn ei fywyd. Efo cynnwyr, does yna ddim wahaniaeth rhwng dyn a ferch. Ni i gyd yn cyfrifol am y gwasanaeth, am yr addoli. Un o'r pethau mwyaf pwysig ydy nabod hyn sydd o Dduw ym mhob un. Mae cred y crynwyr mewn cydraddoldeb yn dyddio nôl i oes y dyn a sefydlodd y gymdeithas. Gweledigaeth George Fox oedd bod na ddaioni ym mhob un ohono ni, rhywfaint o Dduw ym mhob un person da ni'n cyfarfod. Wedyn da ni'n gorfod mynd drwy'r byd yn trio chwilio am y da, am y daioni ym mhawb arall.